Сәлам достар. Хәерле сәгатьтә кызлар егетләр. Зәңгәр экрандар янына якынрак килегез. Чөнки эфирдә һез яраткан Таута хәбәр тапшыруы. Бүген 9 июнь студиялы Азалия Хусейнова Һәм Артур Рамазанов. якшәмбе нинди сюжетлар менән кулландырыр икән? Игътибар анонска. Таланттар йондызлыгы конкурсы еңеүсеһе кем? Кескәй дуҫларыбыҙ йәйге каникулдарын нисек үткәрә? Арт ҡоролтай мәҙәни форумында кемдәр ҡатнашҡан? Ошо һәм башҡа шәп һорауҙарға яуапты бөгөнгө Таута хәбәрҙә бергәләп эҙләйек дуҫтар. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Дуҫтар, һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? Ниндәй яңылыҡтарығыҙ бар? Йәй еткәс кәйефтәр күтәренкеме? Һеҙҙең яҡта ниндәй саралар, байрамдар үтә? Каникулдарҙы ҡайҙа үткәрәһегеҙ? Ошо башҡа шәп яңылыҡтарығыҙ, ҙур һәм бәләкәй еңеүҙәрегеҙ, яңы һөнәрҙәрегеҙ хаҡында беҙгә лә һөйләгеҙ. Бәйләнештә сайтындағы төркөмөбөҙ һеҙҙең өсөн һәр ваҡыт асыҡ. Ә беҙ Артур менән бейек хәбәр тауына үрләй башлайбыҙ. Башҡала гимназия төбәк гранд конкурсы еңеүсеһе булған. Әғзәм Файзуллин исемендәге 39-нсы гимназияның биокуб лабораторияһы проекты Башҡортостан Республикаһы башлығы гранттары фонды конкурсында еңеүселәр иҫәбендә. Ә нимә ул биокуб? Биокуб лабораторияһы ул уҡыусыларҙың өҫтәмә белем алыуына һәм ғилми тикшеренеү эшмәкәрлегенә яңы проект. Был проект уҡыусыларға экологияны, ботаниканы, генетиканы, анатомияны һәм кеше физиологияһын тәрән өйрәнеүгә ярҙам итәсәк. Шулай экологик, биологик тикшеренеүҙәр үткәреүгә бик шәп мөмкинлек. Гимназияны ҙур еңеү менән ҡотлайбыҙ. Ә уҡыусыларға киләһе уҡыу йылында ҙур уңыштар. Йәй буйы көс йыйып килегеҙ. Ә хәҙер тәүге яҙманы ҡарайыҡ. Арт ҡоролтай балалар форумы әүҙем ҡыҙҙар егеттәр өсөн ишектәрен киң аса. Мәҙәниәт өлкәһендә яңы проекттар булдырырға беҙ әҙер. Башҡортостан дәүләт концерт залында республиканың иң һәләтле һәм әүҙем уҡыусылары йыйылды. Улар музыка, хореография, сәнғәт өлкәһе менән ҡыҙыҡһыналар. Был йүнәлештә үткәрелгән төрлө конкурстар һәм олимпиадалар еңеүселәре беҙҙең тамыр форумда үҙ майҙансығын булдырҙы. Һәм беҙ ҡатнашыусылар менән әңгәмәләшеп алдык. Азамат, һин бөгөн форумға ни өсөн килдең? Мине саҡырҙылар был форумға, мин ҡарарға килдем. Һин сәнғәт менән нисек бәйле? Мин музыкаль школала уҡыйым, шөғөрләнәм вокал менән. Әйҙә һинең музыкаль мәктәп тураһында һөйләшәк. Һин унда нисә йәшен йөрөйһөң? Мин унда йөрөйөм 8 йәштән. Мин инструментта уйнамайым, мин йырлайым. Минең уҡытыусым Дилара Радиевна. Мин күп конкурстарҙан итәм, ҡатнашам. Белартта, Уфала, Учалыла гран-при алдым. Ҡунаҡтарҙы ижади майҙансыҡтар, профориентацион күргәҙмәләр ҡаршы алып торҙо. Бынан тыш төрлө асыҡ студиялар эшләнә һәм викторина квиздар ҙа ойошторолдо. Минең уйлауымса, форумдың иң ҡыҙыҡлы өлөшө ул пленар ултырыш. Бында ҡыҙҙар егеттәр үҙ проекттарын тәҡдим итте һәм спикерҙар менән аралашты. Когда ты понимаешь, что ты сделал все для того, чтобы вынести то или иное произведение в лучшем виде, когда ты уверен на все 200%, что ты его выучил и вдоль и поперек, и можешь сыграть стать среди ночи, вот это самая большая уверенность. Пленар ултырышта береһенән-береһе һәләтле ҡыҙҙар егеттәр үҙ уңыштары серҙәре менән бүлешеп киттеләр. Абруйлы спикерҙарҙан кәңәштәр һоранылар. Бындағы ҡатнашыусыларҙың һәр береһе ғорурлыҡ. Тап ошондай тырыш һәм аҡыллы ҡыҙҙар егеттәр республикабыҙҙың киләсәген төҙөй. Уларға артабан да ижади уңыштар теләйек, проекттары тормошҡа ашһын. Арт ҡоролтай балалар форумында ҡатнашыу бик яуаплы эш һәм шул уҡ ваҡытта бик ҡыҙыҡлы. Вәттегә проекттар тәҡдим итәләр. Рәсил Нығматов, Эдуард Ғайнанов, Таута хәбәр өсөн. Сюжет өсөн ҙур рәхмәт. Ә беҙ артабан еләбеҙ. Артур, июнь айында күп ерҙәргә барырға теләйһеңме? Әйе, быйыл йәй сәйәхәттәргә бай буласаҡ. Ғаилә менән дә, дуҫтарым менән дә сәйәхәткә барырға теләйем. Ә юлда йөрөү ҡағиҙәләрен беләһеңме һуң? Өстә унда ла ҡағиҙәләр бармы? Мин бит автомобиль йөрөтмәйем.
Йөрөтмәһәң һуң оҙон юлға һәм бөтөнләй ҡайҙалыр барғанда мотлаҡ ҡағиҙәләрҙе белергә кәрәк. Ниндәйерәк ҡағиҙәләр һуң, Азалия? Беренсенән, һеҙҙең менән янығыҙҙа һәр саҡ аптечка булырға тейеш. Уныһын беләм. Артабан ҡайҙалыр алыҫ юлға сыҡһағыҙ, иртә менән сығыу яҡшыраҡ булыр. Төнгә ҡара йөрөү хәүефле. Аңлашылды. Һәм әлбиттә, хәҙерге заманда йорт хайуандарын да кешеләр үҙҙәре менән ала. Минеңсә, был дөрөҫ түгел, сөнки йорт хайуандары ҡайҙалыр барғанда үҙҙәрен насар тоя, уларға өҫтәмә стресс була. Шулай уҡ юлда төрлө хәлдәр килеп сығыуы мөмкин. Шуға күрә эт бесәйҙәрҙе өйҙә ҡалдырып китеүе уңайлыраҡ. Тап шулай. Шәп кәңәштәрең өсөн ҙур рәхмәт. Дуҫтар, һеҙ ҙә Азалияның һүҙҙәренә ҡолаҡ һалығыҙ. Ә хәҙер киләһе яҙманы ҡарайыҡ, хәбәрсебеҙгә һүҙ. Ура! Йәйге каникулдар башланды. Һәр кем йәйҙе үҙенсә үткәрә. Бына мин мәктәп лагерына йөрөргә булдым. Йыл буйы бөтә көстәрен уҡыуға йүнәлткән уҡыусылар йәйге каникулды түҙемһеҙләнеп көтөп алды. Дәреслектәр тапшырылған, имтихандар артта, кинәнеп ял итергә лә мөмкин. Йәйге каникуллар күңелле үтһен өсөн нимә эшләргә кәрәк? Саф һауала футбол, волейбол уйнарға кәрәк. Күберәк дуҫтар менән уйнарға һәм ваҡытты туғандарым менән үткәрергә кәрәк дип уйлайым. Күп итеп йоҡларға, тәмле итеп ашарға. Ата-әсәй өйҙә булмағанда телевизор күп итеп ҡарарға һәм конфет ашарға. Ҡунаҡҡа барырға. Ҡыҙыҡ китаптар уҡырға, саф һауала йөрөргә, ҡыҙыҡ уйындар уйнарға. Йәй башланыу менән балалар өсөн лагерҙар күпләп асылды. Фатима Мостафина исемендәге 20-нсе башҡорт гимназияһында көндөҙгө ҡурай лагере йылда эшләп килә. Быйыл да 1-4 класс балаларын ҡолас йәйеп ихлас ҡаршы алды. Рамаҙан, һин әле нимә эшләйһең? Беҙ әле мастер-класста һүрәттәр сумкаға төшөрәбеҙ. Өйрәнеүе ауырмы? Юҡ, ауыр түгел. Беҙгә сумкаларҙы тараттылар һәм әйттеләр һүрәттәр төшөрөргә. Бына минең һүрәт. Лагерҙа балалар төркөмдәргә бүленгән. Тирмәкәй, Яйғор, Батырҙар һәм Башҡорттар.ру. Лагерҙа балаларҙың ялын файҙалы һәм ҡыҙыҡлы итеп үткәреү өсөн тәрбиәселәр бар көстәрен һалып эшләйҙәр. Бай программалы лагерҙа балаларҙың бер буш минуты ла юҡ. Лагерҙа оҡшаймы? Эйе, лагерҙа оҡшай. Лагерға мин йыл һайын йөрөйөм. Унда тәмле ашаталар һәм дуҫтарым күп унда. Мин яратам уйнарға һәм манда гел генә яҡшы һәм күңелле. Бында нимәләр эшләйһегеҙ? Беҙ киләбеҙ, шунан һуң физзарядка эшләйбеҙ. Ашанабыҙ, шунан һуң беҙ уйнайбыҙ. Уйнағас, тағы берҙе ашарға барабыҙ. Манда күңелле һәм яҡшы. Лагерҙың асылыуына бағышланған концерт бик матур үтте. Ҡыҙҙар малайҙарҙы байрам менән ҡотлап, концерт залында виртуоз ҡумыҙсы Миңлеғәфүр Зәйнетдинов улы Азамат Зәйнетдинов менән сығыш яһанылар. Балалар төрлө музыка ҡоралдары менән таныштылар, бергәләп күңел астылар. Был лагерҙың 1-нсе көнө генә. Тамашалар алда әле. Дуҫтар, ә һеҙ каникулдарығыҙҙы ҡайҙа үткәрергә йыйынаһығыҙ? Беҙгә лә яҙып ебәрегеҙ. Күңелле ялдар һеҙгә. Нияз Яҡупов, Дан Хәмитов, Тау-Тау хәбәр өсөн. Бик ҡыҙыҡлы яҙма өсөн ҙур рәхмәт. Ә беҙ хәбәр тауын өйөүҙе дауам итәбеҙ. 12 июнь баш ҡалабыҙ өсөн бик мөһим көн. Яратҡан баш ҡалабыҙҙың тыуған көне. Ә нисә йәш тулы Өфөгә? Һанарға оноттоңмо ни, дуҫҡай? Әлбиттә юҡ. Улайһа әйт. Баш ҡалабыҙ Өфөгә быйыл 450 йыл тула. Бик мөһим һәм мәртәбәле дата. Юбилейлы йыл эсендә күп эштәр эшләнде һәм тағы ла эшләнәсәк. Күп йорттар төҙөкләндерелде, төрлө яңы һәйкәлдәр ҙә ҡуйылды. Иң мөһимдәрен иҫләп үтәйек. Мәҫәлән, баш ҡалабыҙҙың тарих музейында 450 экспонаттан торған шәп күргәҙмә асылды. Ҡурсаҡ театры ремонттан һуң тағы ла матурайҙы. Уның янында хәҙер республикабыҙҙың иҫтәлекле урындарының макеттары урынлашҡан. 14-16 июньдә баш ҡалабыҙҙа йүгереү марафоны ойошторола. Ул да Өфөнөң тыуған көнөнә бағышланған. Дуҫтар, ә һеҙ ниндәй сараларҙа ҡатнашып өлгөрҙөгөҙ? Беҙгә лә һөйләгеҙ. Хәҙер бөгөнгө һуңғы яҙмабыҙ менән танышып өлгөрәйек. Бергәләп ҡарайыҡ. Ниһә
Ниһаят, ел буе күҙәтеп барган таланттар йондоҙлоғо бәйгеһенең бүләкләү тантанаһына йыйылдык. Еңеүселәр рәтендә кемдәр баҫып торор икән? Йәйҙең тәүге көнөндә Башҡортостан дәүләт концерт залында 13-нсе асыҡ ижад бәйгеһенең бүләкләү тантанаһы һәм гала-концерты уҙҙы. Сара республикабыҙҙың төрлө ҡала һәм райондарҙан һәләтле ҡыҙҙар-малайҙарҙы йәнә бергә йыйҙы. Балалар ҙур теләк белән ҡатнаштылар. Балаларҙан да бигерәк ата-әсәләре уларҙы поддерживать иттеләр инде. Шуның өсөн дә бик зур рәхмәт. Еңеүгә әҙерәк ышана инек, но барыбер көслөрәк булырға кәрәк, һәйбәтерәк әҙерләнергә кәрәк. Барыбер ҡайҙалыр идеалға етмәй. Барыбер артабан тырышырға кәрәк, но 3-нсе урынға ла беҙ бик шатбыҙ. Байрам бүләкләү тантанаһынан башланып китте. Йыл буйына барған конкурсҡа йомғаҡтар яһанылар. Сарала был юлы 5 йәштән алып 17 йәшкә тиклемге 300-гә яҡын балалар һәм үҫмерҙәр ҡатнашты. Улар барыһы ла 9 номинациялы үҙ-ара көс һынашты. Жюриға иң-иңдәрен һайлап алыуы еңел булмағандыр. Мин бүген сәхнәгә килдем награждение алырға. Шат. Хәзер без магазинға китәбез. Безгә минең старший сестрәгә абайга подарок алырға. Миңә лә Сәлимәгә ла. Таланттар йондоҙлоғо 2024 бәйгеһенең төп еңеүсеһе 8 йәшлек Милана Рыбалкина. Ул ишаралар ярҙамында йырлау жанрында сығыш яһап, барыһын да таң ҡалдырҙы. Афарин, Милана! Был бәйге йыл һайын үткәрелеп тора. Һәләтле, көслө алдынғы ҡыҙҙар-малайҙарҙы берләштерә. Таланттарҙың юҡтар сиктәре. Бәйге тамам, еңеүселәрҙе ҡотлайбыҙ. Тик беҙ оҙаҡҡа хушлашмайбыҙ. Киләһе йыл ошо уҡ сәхнәлә яңы йондоҙҙар балҡыр. Осрашҡанға тиклем. Фатима Сынбулатова, Эдуард Гайнанов, Тау-Тау хәбәр өсөн. Ҡыҙыҡлы видео яҙма өсөн ҙур рәхмәт. Дуҫтар, әбәт һеҙгә күтәренке кәйефтәр теләп хушлашабыҙ. Тау-Тау хәбәрҙе ҡарарға онотмағыҙ. Бөгөн һеҙҙең менән Азалия Хөсәйенова Һәм Артур Рамазанов булды. Ҡыҙҙар егеттәре, яңылыҡтар тауын бергәләп йыйыҡ. Һин дә беҙгә ҡушыл, хушығыҙ.